Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операци куы райдыдта, уымӕй знон, дыууын цыппӕрӕм ноябры рацыдис фараст мӕйы. Уыцы рӕстӕгмӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард ис 134 адӕймаджы. Хуссар Ирыстонӕй та 16. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй 39 процентӕн сӕ мызд у дыууын минӕй къаддӕр. 100 минӕй фылдӕр кӕмӕн у сӕ мызд, уыдон та республикӕйы сты 2%. Ӕппӕтӕй арӕхдӕр мызд регионы у 16-ӕй 36 мины онг. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтимӕ Цӕгат Ирыстон бацахста 68-ӕм бынат, РИА Новости цы регионты мызды рейтинг сарӕзта, уым. Цӕгат Ирыстоны парламентаритӕ се рбадты схъӕлӕс кодтой Фадзайты Арсены вице-спикеры бынатӕй ссӕрибар кӕныныл. Дарддӕр Фадзайты Арсен кусдзӕнис парламенты хуымӕтӕг депутатӕй. Уый тынг эмоционалон хуызы фӕнысан кодта, уыцы бынат ныууагъта, ӕвзӕрстытӕ куыд ацыдысты, уыимӕ разы кӕй нӕ у, уый тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы азы парламентмӕ ӕвзӕрстытӕ ацыдысты фӕстаг 20 азмӕ ӕппӕтӕй ӕдзӕсгомдӕр. Уӕ зӕрдыл уын дарын, парламенты спикеры хӕдивӕг кӕй уыдис фракци «Раст Уӕрӕсе Патриоттӕ Рӕстдзинад-ы сӕргълӕй. Нӕ республикӕйы бинонтӕ 2012-ӕм азы фылдӕр хардз кӕнын райдыдтой кафетӕ ӕмӕ ресторантыл. Ацы аз дыккаг кварталы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕртӕ адӕймагӕй бинонтӕн кафетыл хӕрдзтӕ фӕфылдӕр сты 34 процентыл. Мӕй 257 сомы онг. Цӕгӕй нӕ зонӕм, ацы иртасӕн чи сарӕзта, уыдон ахӕм ӕргътимӕ кафетӕ кӕм ссардтой. Январӕй октябрьмӕ Цӕгат Ирыстоны рауагътой 216 000 декалитры водкӕ. Уый фароны бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ у 75 проценты фылдӕр. Фӕлӕ шампайнагы кондад та регионы фӕкъаддӕр ис 12 процентыл. Афӕдзы 10 мӕймӕ уыцы нозт рауагътой 852 000 декалитры бӕрцы. Фыццӕгӕм январӕй нӕ бӕстӕйы пенситӕ индексацигонд ӕрцӕудзысты 4,8 процентыл. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы фӕллойы министрады. Ног азы бӕрӕгбӕттӕм республикӕйы отельтӕ ахст сты 50 процентыл. Уый тыххӕй фехъусын кодтой туризмы комитеты. Ацы къуыри Ирыстоны цӕуы нӕ сӕйрагдӕр ӕмӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу – Джиоргуыба. Бӕрӕгбон райдайы галӕргӕвдӕнӕй, ацы гъдау сӕххӕст кӕнынц хуыцаубоны. Джиоргуыбайы бӕрӕгбон ахӕсдзӕнис иу къуыри. Ацы бонты адӕм кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты цӕудзысты ӕмӕ сӕ иумӕйаг куывд Хуыцаумӕ хӕццӕ кӕндзысты. Дзыллӕтӕ кувдзысты ӕмӕ курдзысты ӕнӕниздзинад, бӕркад ӕмӕ фарн, бӕлццӕттӕн та рӕсугъд фӕндӕгтӕ. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕнӕ ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!